Selamat pagi, Tio melaporkan dari kawasan Tangerang City. Ini bagaimana cara menggunakan mesin cuci otomatis. Ini saya baru pertama kali sih, cuma saya udah bisa karena ahlinya ahli. Ini yang pertama kita lakukan, jangan lupa dicolok ya listriknya. Terus ini dibuka. Nah, kita pertama kasih ini bajunya. Jadi semua baju harus dimasukkan. Ya. Kalau bajunya sudah masuk semua, terus kita buka keran airnya. Nah, ini bisa pakai torrent atau pakai otomatis, terserah Anda. Terus kita tutup. Setelah kita tutup, kita tekan tombol powernya. Nah, ini prosesnya otomatis sekitar 1 jam. Jadi nanti udah kelar. Nah, habis powernya baru kita start di sini. Untuk airnya biar masuk ke dalam. Ini masih menunggu 1 jam dari sekarang. Jadi buat ibu-ibu bisa masak, bisa nyuci piring. Ini mah agak lama dah. Itu airnya udah keluar. Kita buka. Nah, ini airnya udah keluar. Tinggal kita pasang deterjennya, kita masukin seperti ini. Nah, ya, seperti ini. Ini terserah Bapak Ibu ini. Mau 1 tutup atau 2 tutup terserah. Nah, kita tutup. Gampang. Ini 1 jam dari sekarang udah jadi. Tinggal menunggu hasilnya. Jadi udah mencuci, bilas, pakai Renso. Nah, nanti jadi udah dijemur ya. Dan selamat mencoba. Jangan lupa like dan komen katanya. Oke, selamat pagi.